Vivimos en un mundo donde parece que todo tiene que hacer ruido. Las noticias, las redes sociales, las prisas, las opiniones. A veces pensamos que solo es importante aquello que todos ven, lo que todos pueden visualizarnos. Pero la vida nos enseña otra cosa. Las raíces de un árbol crecen en silencio. El amanecer llega sin hacer ruido. Una amistad verdadera se construye conversación tras conversación. La confianza nace poco a poco y el cariño sincero casi nunca necesita anunciarse. También hay cambios que ocurren dentro de nosotros sin que nadie los note, sin que nadie quizás los vea. Un poco más de paciencia, por ejemplo, un poco más de comprensión, un poco más de serenidad. Quizá hoy tu crecimiento no sea evidente para los demás, pero eso no significa que no esté ocurriendo. Porque muchas veces lo que realmente transforma la vida crece en silencio. Soy Eduardo. Gracias por acompañarme en estas pequeñas reflexiones.